السلفية. ЧӀерийла юьйцу цхьа миска стаг вара. Оцу чӀерийлицах шен доьзална болх бина, цунах цхьа рицкъа а дохуш Ӏаш вара иза. Цхьана дийнахь чӀара а лаьцна шен доьзална, чӀара а бохьуш, шен цӀа вогӀуш волуш, шен доьзална кхача а бохьуш, доьзал кхуьнга хьоьжуш Ӏаш болуш, цхьа зуламхо дуьхьал велира цунна, нахана бохамаш беш волу. Цо элира: «Хьало и чӀара», – аьлла. Оцу миска стага элира, ша шен доьзална хьош бу иза, шен доьзална меца бу, со Ӏадвитахьара ахь, дӀавахийтахьара ахь аьлла. Шен доьзална хьош бара аьлла. Оцу зуламхочо элира: «Ахьа хьан ца лахь нуьцкъаш хьабоккхур бу ша хьоьгара чӀара хьало», – аьлла. Цул тӀаьхьа цо тоха а тоьхна, оцу зуламхочо миска стеган чӀара хьабаьккхира. И чӀара хьалаьцна дӀавоьдуш волуш и зуламхо, АллахӀа омра дира чӀере, цуьнан пӀелгах цергаш таса аьлла. Цуьнан пӀелгах цергаш тесира оцу зуламхочун. Цул тӀаьхьа и чӀара хьабаьккхира цо. И чӀара хьабаьккхинчу хенахь пӀелг лазабелира цуьнан, лазарш совдевллира цуьнан. Лоьра тӀе вахара иза. Лоьра тӀе ваханчохь лоьро элира: «Хьан пӀелге кхаьчча цамгар жижиг дахкалуш йолу цамгар ю, и хьан пӀелг дӀа ца баккхахь, дерриг куьг дахкалур ду хьан», – аьлла. ПӀелг дӀабаккха беза аьлла. ПӀелг дӀабаьккхира лоьро цуьнан. Цул тӀаьхьа лазарш совдевллира цуьнан. Цул тӀаьхьа лазарш совдевллира цуьнан. Цул тӀаьхьа кера юкъ дӀаяккха еза аьлла, кера юкъ дӀаяьккхира цо. Цул тӀаьхьа лазарш совдевллира цуьнан, куьг дахкалуш дара цуьнан. Цул тӀаьхьа ах пхьаьста дӀабаккха беза аьлла лоьро, ах пхьаьста дӀабаьккхира цуьнан, жижиг дахкалуш дара цуьнан. Хьовсалаш, АллахӀ Дала муха бекхам беш хилла оцу зуламхочун, миска стагана цо зулам дар бахьана долуш. Цул тӀаьхьа элира лоьро: «Хьан берриг пхьаьста дӀа ца баьккхича бер бац, и дерриге дахкадалар хьан дегӀе ца дерзийта», – аьлла, цул тӀаьхьа буххалца пхьаьста дӀабаьккхира цуьнан. И дахкадалар дерриг дегӀе ца дерзийта. Цул тӀаьхьа лоьро хаьттира: «ХӀай хьенех, цуьнан балхах цецваьлла, хьоьга кхаьчнарг хӀун ду те?» – аьлла. Цо элира: «Со зуламхо вара, нахана зулам деш, цхьана дийнахь цхьана миска стагана дуьхьал а ваьлла, цуьнгара чӀара хьабаьккхинера ас», – аьлла. Цул тӀаьхьа лоьро элира: «Иза талла а теллина мича ву хьажа, цуьнга хатта деза ахь, цо доӀа дар бахьана долуш АллахӀ Дала бекхам беш хила мега хьуна», – аьлла. Цул тӀаьхьа зуламхочо хьалаайхира, и чӀера юьйцуш волу стаг карийра цунна. Цул тӀаьхьа тӀе а вахана элира цунна: «Со вевзий хьуна?» – аьлла. Цо элира, оцу зуламхочо, ша иштта-иштта цхьана дийнахь хьоьгара чӀара хьабаьккхинарг ву хьуна аьлла. Оцу миска стага элира: «Вевза шена», – аьлла. Оцу миска стаге хаьттира хӀокху зуламхочо: «АллахӀ дуьхьа доьхуш боху ас хьоьга, ас хьоьгара чӀара хьабаьккхинчу хенахь суна доӀа динерий ахь?» – аьлла. Цо элира: «Дира ша», – элира миска стага. «Цхьана дийнахь хьо соьгара чӀара хьабаьккхина дӀавоьдучу хенахь АллахӀе доӀа дира: „ХӀай везан Дела, суна хало йина ницкъ бина дӀавоьдуш вара. ХӀай везан Дела, хьо мел ницкъаллин да ву, гайта ахь хӀокху зуламхочунна“, – аьлла, доӀа динера ас», – аьлла. فأنت أكرم من يدعى وأرحم من يرجى وأمرك فيما شئت ممتثل. ХӀай везан Дела, суна зулам дина, шен ницкъ суна гайтина дӀавоьдуш вара. ХӀай везан Дела, хьо мел ницкъаллин да ву, хьуна гайта ахь. Ла илаха иллаллахӀ. Шен зулам хиллачо деш долу доӀанна жоп луш ду шуна. АллахӀ Дала боху, шен вазаллора, шен сийлаллора, наха шена зулам дина волу стаг, шена зулам хилла волу стаго дина долчу доӀанна АллахӀ Дала жоп луш ма ду. ХӀара къамел хӀора зулам мел деш волу стагана, хӀора нахана бохамаш мел беш волу стагана, хӀора миска нахана хало мел еш волу стаге ду вай хӀара къамел. АллахӀ Дала герга ду хьуна, ахь дина зулам бахьана долуш, цара хьуна доӀа дахь, АллахӀ Дала хьайн даржах хьо вохо, АллахӀ Дала хьо хӀаллакво, цу зуламхочун бина бекхам гуш буй хьуна АллахӀ Дала. ننتصر بها على هذا الظالم، ولكن أبواب السماء مفتوحة. سنقف يوم من الأيام. Цхьа де догӀур ду хьуна, АллахӀ Дала хьо хӀаллаквеш, хьо хьайн зуламах вуха ца верзахь.